Hơi, gơyut hmâo mơ̆n sang yang juă glai pơ sang ih anai. Hmâo mơ̆n lah, samơ̆ ơi phrâo rai, ñu nao ih hăng glai ñu biă thâo. Ruă hlŭk hă. Tơ̆ng lĕ kâo ruă hlŭk anŭn, anai kâo ƀai ñăm ruai jam brŭ, ruă hlŭk truh čan kâo sŭk anŭn. Mơ̆ hlŏng sŭk kiăng nao, nao, tañ nao ñu đeh anŭn, lĕ anŭn, nao tañ nao, tañ nao pơ anŭn sang ia anŭn. Ơ mĕ ƀuh hmâo nuih mơ̆ tŏ lăn anai, plơi pơ anŭn hă, lăn anŭn hă. Biă tañ nao, hŏ ih tăng đeh kâo biă ih sôm kâo. Hăm lĕ, ơi anŭn hŏ ih anŭn ñu ruă hlŭk ñu ƀơ̆ng ñăm brŭ anŭn biă ih tañ tañ yơh. Ŏng ngă hă năm ai ñu kâo anŭn. Ngă klă biă anai pap mơ̆n anai. Abu mơ̆n tơt mơ̆ ih sang anai tơlơi anŭn ñin anai hăm lĕ sang ngŏ ih čang glai mơ̆n ôh. Ih ƀơi anai dŏp ak sui kâo ruă hlŭk truh čan anŭn gih guan biă anai hăm kâo năm sơngol ih. Anŭn anŭn dih pô dih tơkhlăt anŭn anŭn dŏp mơ̆ ih sui anŭn tơlơi nuih prŏng rơta anai ih sui biă anai. Anŭn ta anŭn anŭn ôh ñu biă anŭn. Hiam lŏ dih ŏng anai anŭn hiam tăng tĕt tơkhlăt anai ih dŏp kĕt sui bleng dih mơ̆ tơguan. Ơ ƀuh, phun dih ngă kơ anai phun. Ơ mĭ ƀuh. Phă lĕ sang kâo kâo. Ơ mĭ gih ngă kơ anŭn, yang kâo duh sang anai anŭn, mă kơ rơget dih anŭn, anŭn phă phê lĕ anŭn, anŭn ƀơ̆ng tat gih, miang dih gih anŭn. Ơ mĭ ƀuh, hăng dih gih anŭn.